Pessoal, nu sa ta ben obi un pekenu reportajen sobri un psikólogu Cristina, Cristi Wahon, o Wahnom, o how de, mo ke txoma, nomi san difísil di N lel. Nton, nu sa ta ben obi kel psikólogu li ta fala sobri situason mental, prublema mental ki Son Visenti sa ta pasa nes mumentu. I titulu di es live li é ntituladu, nhos obi, é ntituladu ki Son Visenti prisiza di ajuda psikulójikus, di psikólogus, psikiatra i prufisionais sosiais urjenti. Purki Son Visenti sa priokupadu so ku manda doason, dinheru, kel-li é nos ki é povu ki sa ta doa. É ka nos responsabilidadi nu poi psikiatra, psikólogu i social worker na terenu. Djentis, N ta ben poi un psikólogu ta papia tudu ki N flaba nhos desdi primeru dia. Kel psikólogu li, kómu el é di ária, el é ben papia-l di un manera ki sô nhos nhos ta pode intende kuzê ki é duénsa mental, kuzê ki é trauma ki Son Visenti sa ta pasa pa el i populason. Bariga sa ta intxidu, kabésa sa ta piora. É kel-li ki é traumatizason. Nton, dja nhos ba ta konpartilha. N ben poi nhos kel psikólogu xa N ba ta konpartilha manenti antis N poi nhos psikólogu psikóloga non psikólogu kel psikóloga ta fala sobri Son Visenti oji dja N tra konkluzon ki vale a pena nu tene prugrama Voz di Povu purki N rasebe es live ki psikóloga faze ki tudu kes ifeitu pamodi N ta vive na Mérka. Na Mérka un kerker koiza ta prokuradu logu a primeira duensa mental. Kel-li é inpurtanti purki bariga bu ta pasa fómi ta pasa, ma óra ku ten traumatismu ô traumatizason e pode piora e agrava e torna króniku. si ka tratadu na mumentu izatu. Gentis, pa tudu mundu konpartilha es live li, pa tudu mundu konpartilha es live li, purki Voz di Povu, kontributu di Voz di Povu é un kontributu mental tanbe. Dja manda, dja N pidi uns apoiu, dja manda dinheru, ma kumida, kumida na Son Visenti, axu ki kumida sta txeu, ago so ki sta mal distribuidu. Pamodi ka ten planu di trabadju na Son Visenti. Kes algen ki sa ta distribui kumida, é es, es sa ta distribui manera ki es sabe. Guvernu ka ten un planu di emerjénsia, Kanbra ka ten un planu di emerjénsia pa dividi kes prufisionais, ô ka ten prufisionais na ária pa trabadja dentu di es prubléma na Son Visenti. Kel-li ki é grandi prubléma ki ten. Nhos é dislokadu psikólogus di praia ô di otu ilhas pa ba da suporti a famílias na Son Visenti? Txeu nhos responde li. Pamodi na Kabu Verdi ajuda é sô fíziku, ajuda mental ka ten. Maior prubléma di un ser umanu é menti. Tudu koiza di nos sta na nos menti. Nhos sa ta obi, gentis? Gentis, nhos konpartilha, favor, pa N pode kumesa es live li di un manera más grandi pusível. Kabu Verdi ka ten planu di emerjénsia di sirvisus. É ka nen sirvisu kel proteson sivil ka ten ekipamentu. Ago N sa fala nhos go di psikóloga ki da un entrevista nu en obi-l kuzê ki el fala gentis. Gentis para N konpartilha kel-li pa más un pa más uns grupinhus ki ten. Gentis N kre pidi kada un di nhos pa nhos konpartilha pamodi N sa so ta konpartilha N sa so ta konpartilha pa txiga na más algen purki é ka trabadju voluntáriu ki é soluson di Son Visenti. Gentis, nu prisiza di prufisionais na ária. Nhos ka atxa? Dja nhos da-m nhos opinion, nhos fla-m. Agora, un algen ki ka ta ntende nada di saúdi, ki ka ta ntende nada di sirvisu sosial, ka? Ki a el e ta faze-l pur kauza situason ki país sa ta vive, el sa ta faze-l pur vontadi própiu. Agora, ago e ka ten direson, e ka ten un studu di komu papia ku kes jentis la. Kabu Verdi sta na mau lensol propi. Es guvernu li si ka sai, algen ta mori, ta mori di falta di kunhisimentu. Jentis, N kre ben papia ku nhos sima ta pensadu na Merka. Ok? Xa-m panha kel intrivista, N traze-l pa N pô-l pa nhos pode odja-l midjór, ok? N sa poi asi pamodi el sta mi dentu di odju. Ali la li, nhos ben obi. Momentu mais difísil. Na semana pasóde, São Vicente viveu um de kes momentu mais difísil de se stória. Xeias repentinas leva vidas humanas, el txá famílias enlutadas, el leva bens, el leva casas, Para. trazendo txeu Nhos odja. São Vicente viveu um de kes momentu mais difísil de se stória. Xeias repentinas leva vidas humanas, el txá famílias enlutadas, el leva bens. Para. Uns algen dja pidi-m pa N konpartilha kes nha live. Xa-m konpartilha rápidu pa txiga na es, ok? Gentis, N sa konpartilha rápidu pa tudu algen ben odja un prubléma ki nu tene na Kabu Verdi, ki kel prubléma di Son Visenti é más gravi di ki sima nu ta pensa. Nhos odja. Txeu sufrimentu. Na semana pasóde, São Vicente viveu un di kes momentu más difísil di se stória. Cheias repentinas leva vidas humanas, el txá famílias enlutadas, el leva bens, el leva casas, trazendo txeu sufrimentu, dor y ta txá markas profundos na nos komunidade. N ten ouvido ao longo desses dias muitas pessoas ta dizer que o importante apenas nesse momento é necessidades básicas, tipo água, comida, abrigo, e é verdade, es é fundamental mesmo. Mas nunca pode esquecer que quem que perde se casa, que perde um filho, que perde um vizinho, que perde um amigo, ele que perde só bens materiais. Ele perde seus sonhos, ele perde referências, ele perde conexão, ele perde segurança. E kel-la ta jera dor emosional, el jera ansiedadi, el jera medu i el pode traze traumas ki ta dura pa tudu vida. Kuzê ki N flaba nhos? N ka flaba nhos ki gósi li nu ta ben odja kel-li? El sa ta fala-u di imidiatu, mas a ela el tene un vizon di futuru. Prubléma é ka kaza ki ronba, é ka algen ki móre, é ka família ki perde tudu, fómi, rua diskalsetadu, tudu kes kuza la. Prubléma é konsekuénsia di kel-la. Tudu kauza ten un ifeitu i kada ifeitu é más un kauza pa más un otu ifeitu. Xa-m fla nhos midjór, tudu kauza ten konsekuénsia i kel konsekuénsia ta torna na más un otu kauza di un otu konsekuénsia. I kel otu konsekuénsia ta torna na más un kauza di kel otu konsekuénsia. É kontinu. Nhos intende? Kuzê ki ta kontise? Son Visenti ka prisiza sô di da algen kumida ku faze kaza. Nu ka odja ninhun planu, stratéjia, ajenda baziadu na prubléma mental. São Vicente é ilha xeiu di, di prubléma mental. Porque povu di São Vicente é un povu ki ta, ki sa viveba na un paraízu ki torna ki es ka sabia si éra un infernu. Porque São Vicente ka ten nen M i PDM, ki é Planu Dezenvolvimentu Munisipal, ki é di injinheirus i pesoas ki ta trabadja na ária di urbanizason, formadu na ária, konstruson di un sidadi di risku, di drenajen, di spasu verdi, di manera mo ki un sidadi pode ser konstruídu. Son Visenti konstruídu na klandistinidadi, festa, festival i vida boa. Álkua, paródia, prostituison, gravidez prekosi. Son Visenti é un ilha ki ka ten trabadju. Son Visenti ten prubléma, kel sinhora li, e sa ta fala-u di di kel trajédia la, kuzê ki traze. Má antis di trajédia, pesoas di Son Visenti, Son Visenti é ilha ki ten algen ki ten, é konselhu ki ten más duenti mental. Bu ta atxa un monti di algen duenti mental na rua si, normal na meiu di algen. Algen nen ka sa ta repara-l. Duensa mental dentu Son Visenti, ami N ta lenbra mi mininu kantu N ta ba Son Visenti, N sa rapasinhus, nha 15, 16 anu, ki N ta sta na praia, N ta pasa fera na Son Visenti, bu ta atxa duentis ki ami N ta baba mai, mai si tinha un o dos, ma bu ka ta odja-s. Na Son Visenti bu ta atxa algen duenti na rua. Gosi li, Son Visenti entra na un kalamidadi, na un kaus, ki Son Visenti distruídu Simol, Portu Grandi, ki é kel di sigar, kel é so enpreza ki so Sokol, Sokal, Sokal y Falkons, Skola Téknika, é un munti fábrika di konserva di peixi, é un munti postus di trabadju ki tinha dentu Son Visenti, ki Son Visenti ta produziba tudu kel produson brutu ki es ta fal y y PIB, Produtu Brutu Internu, di Son Visenti reduzi. Portu Grandi staba más midjór. Son Visenti ta produziba y Son Visenti éra un Europa di Kabu Verdi. Son Visenti torna so na festival, karnaval y infernal, ki é vida noturna. Y Son Visenti, governu di Kabu Verdi ka dizonvolvi nada, pulítikus di Kabu Verdi kaba ku Son Visenti. Es panha, es sentraliza tudu dizenvolvimentu na Praia, ki Praia sta un lixera, Praia torna na un loukura. Tudu algen, prufisionais di Son Visenti, Kes ki forma, kes ki era tekniku, tudu ba pa praia, ba trabadja na praia. Nton, kel la rebenta ku Son Visenti. Son Visenti perde se orijinalidadi ki el tinha. Tantu skola teknika, ki era, el tinha skolas di formason, el tinha liseu di kal alta top. Son Visenti tinha disportu mas avansadu, el tinha grupus rikriativu midjor, el tinha tudu kondisons ki Son Visenti era. un dizenvolvimentu, un parti di dizenvolvimentu grandi di Kabu Verdi. Sen falau na na peska ki Son Visenti tinha forti. Nton, ku es krizi li ki ben da na Son Visenti, anos nu sa ta odja ponta di iceberg. Agora nu obi kuzê ku psikólogu fla. El fla kumida, água, abrigu é prioridadi, mas duensa mental tanben é prioridadi. Nu obi kuzê ki el papia. Nton, é presizu persebe ki apoiu psikulójiku nes mumentu li el é ka un luxu, el é isensial moda ki kmida, kaza y artigus ki no ta txoma di primeira nasidadi. El fla ki gosi y sirvisu di trabadja ku pesoas en termus mental, ki é psikólogu, pesoas pa trabadja na psiku di kel sosiedadi di Son Visenti la, é ka luxu gósi. Gósi é un nisisidadi moda kumida, água, kaza di deta, purki xa-m splika nhos kuza ki é ka fla nhos. Abo si kabésa ka sa funsiona, bariga ta funsiona? Si kabésa ka sa funsiona, sede ta funsiona. Si kabesa ka sa funsiona, familia ta funsiona. Si kabesa ka sa funsiona, skola ta funsiona. Si kabesa ka sa funsiona, sosiedadi ta funsiona. Si bu ten prublema mental, tudu, tu, tudu ser umanu é formadu pa un mundu imajináriu. Nos kabesa é guvernu di nos pesoa. Li ki é nos identidadi, nos mundu imajináriu, nos sérebru. Es sinhora li ki sa ta papia-u, el sa ta papia-u el na un linguajen sinplis, sen un tratamentu psiklójiku di kes pesoas na Son Visenti, el ta ben agrava na kes kriansas, el ta ben agrava na kes mai. El ta ben agrava na kes avó. El ta ben agrava na kes duenti, kes duentis di kes difisienti, manku, kes algen ki ten prublémas, special needs, idozus. El ta ben ten tanbe rifleti na kes pesoas ki ta viveba na dizenpregu. Si antis di prubléma es ta viveba na dizenpregu, dipôs di kel tudu prubléma li ki koba baxu, modi ki algen, kes jóven ki sta na dizenpregu ta vive? Ses ansiedadi, medu, insuguransa. Abo tudu kel-li na Son Visenti sta. Algen sa ta trosa ku Son Visenti pensa ki es sa ta konpo Son Visenti. Algen sa ta brinka ku vida di un povu sen konhisimentu pamodi se na Merka ningen ka ta dexadu toma frenti pa ba rizolve prublema di un sidadi. Algen ka formadu na ar, algen ki ta bebe, algen ki ta fuma, algen ki ta droga, algen ki ta parodia, algen ki ta sta na prostituison, algen ki gosta di sabi, algen algen ki sta frenti di di tudu kes movimentu na São Vicente ka ten ninhun formason na ária. Abo ki dia ki ora ki bu karu straga, bu ta lebal pa piskador ô pa mekaniku? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Ha? Ago imajina, karu ta straga, bu ta leba-l pa mekaniku. Abo, algen goi más di ki mekaniku, pamodi mekaniku bu pode ser mekaniku sen studa. Agora, ser psikólogu, ser un psikiatra, ser un, un pesoa ki ta trabadja na sirvisu sosial, ki é social worker, kes pesoa ki ta toma várius formason di lida ku algen, Kel-la é sô studadu sientifikamenti pa ten un trabadju na bazi ku un prugrama izatu. Ka nhos ben fla-m ki kes algen ki sta na São Visenti, ki sta da kumida, ki sta da kuza, es sta faze algun trabadju mental na kes gentis la. N odja un xis vídiu, N ka sta pâpia sô pa ka leba mal. Algen ka sabe pâpia ku kes algen ki sta la, ki es sta sufri. Pamodi ka ses trabadju, nu ta ntende. Algen krê ajuda. Ma e ten limitason. Abo si abo e ka dotor, bu ta faze papel di dotor? Si abo e ka psikólogu, bu ta konsigi faze papel di psikólogu? Nton sta un koza li ki ka sta papiadu nel. Guvernu di Kabu Verdi ka ten un planu pa rezolve prublema di Son Visenti. Se na Merka ningen ki ba ajuda la na Kabu Verdi ka ta baba pa Florida pa ba faze kes dodisi ki sta fazedu dentu di Son Visenti. Nhos sabe pamodi? Pamodi Kabu Verdi é dizorganizadu. Menti di Kabu Verdi sta intoksikadu. I tudu algen sta ta faze es kuza di tudu. Ker dizer, é un filmi na Facebook. Algen ta faze live kontra konpanheru, algen ta. Gentis, el. Abo bu ka pode sa ta sai ta faze konpra pode algen di kumida nau. Na país dezenvolvidu es ka ta dexau. Bu ten ki ten un ekipa ku ke profisionais na aria pa sabe modi ki ta lida, ten ki ten un planu ki ta fladu un trilhajen di kel situason pa bu sabe kantu familia na ki zona, mo ku ta traze kes familia, na ki lugar ki es ta fika, abrigu, agua, un lugar di es deta, bu ten ki ta trabadja, ten ki ten Guvernu di Kabu Verdi falhou konsideravelmenti fraku. ka ten un trabadju sustentável pa vida di un sidadi, un ilha. Profesor sta traumatizadu, pulísia sta traumatizadu y funsionárius sta, kes tudu funsionáriu obras públikas sta funsionáriu y traumatizadu y kes taksista sta traumatizadu, kondutoris di karu sta traumatizadu, tudu kes algen ki tinha ses vida normal na Son Visenti pamodi tudu kuza ben baxu. Tudu para. Kel é na kes ki ta trabadja. Kes rabidanti ki tinha ses lugar, ki es ta bendeba na merkadu, es ka tene merkadu mas. Modi ki ses menti sta? Nhos responde-m. Kes senegalezis ki sta na Prasa di Strela, ki tudu ses koizas Bai na distrui pur konpletu. Nhos responde-l, Kel algen ki tinha se taks, un taks ki éra se ganha pon i perde-l. Djentis, ami N krê leba nhos na un pontu más avansadu, pamodi tilivizon di Kabu Verdi, N oia Val do Mar, N oia Val do Mar, N oia Val do Mar ta faze un ripurtajen. N fla sin, será ki kes djentis, kes profesionais jornalistas di Kabu Verdi ka sta preparadu pa es trabadju la? Valdemar, ka leva mal, ma N sta fla-u, bo ka formadu pa kel trabadju la, bo ka kel é ka ária ki talvês ku bu forma nel. Djentis, nhos obi li. Ora, é Kabu Verdi interu, N ka sta kulpa Valdemar. Valdemar, N sta fla-u pamodi N oiu na tilivizon, ka sin? N ka sta nada kontra bo. Abo sta faze kel ki bu sabe. Tudu falhou. Ti ti médiku na ospital ta prisiza di psikólogu. Kes funsionáriu na ospital ta prisiza di psikólogu pamodi ses família móre, ses família perde kaza, ai es es perde kel-li. Nton tudu Son Visenti interu prisiza prisizava di un planu di emerjénsia. Anos ki sta na stranjeru, anos nos nu kóre pa nu manda ajuda. Nos ajuda é material. Ke kumida, ropa, sapatu. Muitu bon! Anos nu faze kel ki ki nu pode faze. Agora, trabadjus di profesionais nu ka pode faze. Imajina, bai avion di Merka, kes merkadoria ka txiga na pesoas na Son Visenti, Santu Anton i Son Niklau, Purke nen na tilivizon ka dadu. Kel é pa nhos odja un kondisons ki un país sta. Abo ki devia ba resebeba kes merkadoria era Kruz Vermelha o o trabadju di sirvisus sosiais. É ka guvernu, é nen é ka Kanbra Munisipal. E ten ki ten un planifikason pa kon ki ten un trabadju efisienti na famílias, na kumunidadi i na tudu ilha. I ti nos ki sta na stranjeru nu ta prisiza di un pamodi ora ki nu ta oia un sirvisu fetu di kualidadi nos nu ta fika más healthy mentalmente, mentalmente nu ta fika más saudável. Porque imagina alguém sta faze live pamodi oh kela ta roba e dadu monti di dinheru oh kel otu kel otu kel otu kel otu nhos oia nhos nhos oia un kondison di traumatizason kel otu ta briga pamodi sta manda kuza novu kel otu sta ta briga pamodi kuza sta bedju kuza sta suju é lixu kada algen Kel-li pa nhos odja. Agora, barku pa manda merkadoria, géra, mo ki ta bai, ka ta txiga, é 80 mil, 8 mil dóla, 7 mil dóla, é txoma Brito, é txoma kel-li, tudu es infrastrutura interu falhou. Nu sta mo panparida, ó, atoa. Nos nu ka sa preokupa ku stadu mental di povu di São Vicente. I nen povu di São Vicente n'oi algen, sinhoras ta badja ta resebe ta resebe kumida. Ami N faze un pergunta, djenti ka nhos leva mal, ami N ta ami nhas nhas análise é profundu. Gosi é ka óra di badja, gosi é ka óra di sabura. Governu di Kabu Verdi falhou mais uma vez em tudo setor. Moku! Ulisses Correia Silva ka ten um planu pa São Vicente. El é sai pa lá pa Japão. É Japão ki sa ta ba trabadja problema di São Vicente. Nes momentu li, José Maria Neto fladu sta la Portugal, el ta txiga dentu des dias li, ma N ka sen papia del, pa fladu el xinti problema di saúdi, ningen ka odja na tilivizon. Mi N ka odjaba inda, mi N ka sabia. E parse la na kanpu di Benfika ta oia jogu. I tudu algen ta kritika, un imajen feiu. 5 dia dispos di di situason na São Vicente. Kabu Verdi fika abandonadu i mandadu medikamentu di Holanda. Ago nhos imajina li, nhos imajina modi ki bo bu ta intxi kuantidadis di medikamentu di Holanda i di Itália i tanbe di Merka un avion ki ka ta tera nen na nen na Praia, nen na São Vicente, nen nen na Bovista, ki ta tera so na so na Sal, ka sabedu na undi ki produtu bai. Quer dizer, para além di traumatizason ki povu sta nel, para além di traumatizason ki imigranti tudu kori dizusperadu pa intxi kontentor, poi produtu, ami N tene kel sapatilha li N ka sa uza, N tene keli medikamentu, nha fidju ba buskan keli kela, oji nu ta bai sedu, poi na karu pa nu leba pamodi avion ta sai xis ora, nu ten ki manda pa asosiason di bro di bos di di bro asosiason di bro sera dja fazi live pa tudu mundu ben trazi koisa, poi na koisa pa leba pa New Hampshire. Monti di produtu tudu ka bai fika na txon, tudu dizorganizadu, tudu konplikadu, sen rumu, sen direson. I kel produtu bai via sal, ka sabedu na undi ki produtu sta. I algen na praia djunta produtu rápidu, oi si ta ba kais, txiga la na kais, fla, bu ten ki faze órdi na enbarki. N ka ta manda bo, N ka ten dinheru di faze órdi na enbarki. E tudu diskontroladu. Ka abridu un linha verdi ô un linha vermelhu, ki é un dipartamentu, pamodi Kabu Verdi é tudu diskontroladu, ki é pa responsabiliza di kargas, pa responsabiliza di alfândega, pa responsabiliza di asosiasons na terenu, na São Vicente. Odja li, jenti, na São Vicente, gostu, gostu. Gusto, abo meste psikiatra. Gusto precisa di psikiatra. Nhos odja purke. Ami komu presidenti di Kamara di São Vicente, primeru koisa ki N ta fazeba, logu na sugundu dia, un stadu di emerjensia, txoma tudu asosiasons, presidentis di asosiasons, faze un reunion ku asosiasons, kumesa trasa un planu ki na sugundu dia dja nu tene kada asosiason ta toma, un ta toma norti, kel otu ta toma sul, kel otu ta toma este, kel otu ta toma oeste, Kel otu ta toma interior, kel otu ta toma montanha, kel otu ta toma. Nu ta, nu ta tinha tudu kontroladu ki sin ki kes merkadoria ta txiga Son Visenti i Gusto automatikamente ta txoma guvernu. Kuzê ki guvernu ta faze? Guvernu ta fla sin, tudu karga ki sta li na Merka ten ki ten un lugar li. Nu kodje enbaixada, nu kodje konsuladu di Kabu Verdi. Es es podia traba un dipartamentu di resebeba tudu kes karga ki sta la na kais kontra kontentor. Es é ton mau! Es é ton é un país di dizórden. É un vergonha, é un vergonha ser un dirigenti di Kabu Verdi. É un vergonha, un tristeza. Purkê? Un, un konsulu di Kabu Verdi, kel di Merka li, kes jentis la ka, es ka tene kapasidadi di nada. Pulítikus di Kabu Verdi ka tene, es sta tudu, es sta tudu sgotadu. Pulítikus ka ten di oferese. Ma tanbe N ta ntende kel-la ki es ten di oferese. Nu tene dirijentis di país sen kabésa. Pur isu ki kel mudjer sa ta fala-u li, kel psikóloga, N ta torna pô-l, el fla, duénsa i prubléma mental é mutu inportanti, é ka luxu nes momentu li, é un nisisidadi. Nos kónsul prisiza di psikólogu i psikiatra pa analiza-l, purki é ka normal. Ami kómu un kónsul li na Mérka, lógu kel koiza da, N ta entra, N ta txomaba, Nhos odja, kónsul, N ka sta koba-u, inbaixador, N ka sta koba nhos pamodi ka vale péna. Ser brutu, ser stúpidu ka vale pena. Ma nos tudu nu sabe koba. Tudu kabuverdianu sabe koba. Pa ningen ka ben fla ma Alex é makriadu, Alex é kria. Nau, nos tudu sabe koba. No nu kria ta koba, nu kria ta briga, nu kria ta sotadu, nu kria. Nu, nu, tudu algen se mo ki nu kria. Ka sin? N ka sa ben konta nhos mo ki nu kria. Ka sin? Pa, un, un ta kre da pa mas idukadu kel otu, ma tudu briga, tudu ratxadu kabesa, tudu sotadu, é tudu kela. Ka, nu é, nu é, para nu ben. Ami komu un konsuli di Merka, Kel óra N ta txomaba enbaixador, N ta fla sin, Nu ten ki faze un reunion ku tudu asosiason di kabuverdianu li na Mérka, via Zoom ô StreamYard. Nu ka meste viaja, nau. Zoom é di Mérka i tanbê kes na Europa, na kada país. Tudu asosiason é rekonhisidu. na embaixada e na consulado. Txoma tudo hora tal, txoma telefone, manda email, tudo, hora tal, txiga meti kel zoom kel hora tal, tudo xinta. Presidente di Brock, presidente di, di Boston, presidente di, di Connecticut, presidente di kel outro, presidente di kel outro, di New York, di tudo kau. Kuzê ki é nos planu nes momentu li? Nos planu, nhos, nhos ta fika responsável di resebe tudo karga. i nu ta disponibiliza pertu di Atlantic Shipping ki tudu kes karga ta bai pa kais ki nhos tudu ta lebadu pa nhos a nhos kada un di nhos nhos ta identifika nhos karga ku un numeru enumeradu ku dadus konkretu kel so di kumida kel so di ropa kel so di sapatu kel so di medikamentu bu ten ki tenel tudu organizadu é ka panha bu panha medikamentu kumida ropa sapatu bu poi tudu misturadu nau. Kel-li ki é papel di asosiason li na Mérka, na Europa tanbê, na Holanda, na tudu kes lugar. Kuzê ki ta faze? Kes asosiason, es es ka ten ki kansa kabésa ku ba pensa na kontentor pa bai. Aes é sô pa resebe, pa es dividi, ta fladu source. Pa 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 separa kes produtu i intxi tudu kada un na se kategoria i prepara dia tal leba pa kais txiga poi ta metedu na kontentor. É ka mi ki sa ta ba txoma Brito o kel otu algen. Algen ta txoma Atlantic Ship i poi si Atlantic Ship ta leba koisa di grasa. Modi ki bu ta panha Djentis, N ka sta papia na un sentidu di mal, má é kel-la ki da. Bu ta panha 200 mil dóla bu ta poi na mon di un algen pamodi el sta djuda Kabu Verdi. El forma na ária, el ten konhisimentu di ária. Nhos risponde-m, djentis. É sô na un país di doidu, un país di loku. Djentis, N ka krê nen ben papia na kel-li pa djentis ka ben pensa pamodi N tene raiba. Mi é ka kel-la, nau. É inposível na Mérka kontise un dizastri na un zóna pa algen ba rekolhe dinheru pa kel zóna. Nau, kel dinheru é ta ntregadu, bu ta rekolhe, bu ta faze doason. Bo ka ten ki viaja pa Kabu Verdi. Abo ka ten ki ba sta na Facebook ta manda bóka. ta briga ku algen, ta txoma pa algen bai pa un. Ker dizer, kel-li ki é situason di un país. I ti prizidenti di kanbra gusta, bo é vergonha, bu ta resebe algen dentu di São Vicente, bu ka ta resebe ku prubléma, bu ta resebe un algen ki bai di Merka, ki resebe dinheru pa ba ten runion ku bo. Gosi, anhos é dos algen ki ka ten mínima di konhisimentu sobri trabadju di kel kondison la. Agora, kel é ka un família, é un sidadi. Agora, nhos imajina, djentis, N ka sa limia se nomi pamodi N blokia-l, N tra-l di nha, pamodi el kumesa ta briga, ta manda boka pa mi, ami N sa tenta papia di mi ô pa da konselhu pa mi mo ki nu ta rizolve midjor, el ka kre obi, el ben manda boka kontra mi, pabia N ka ten tenpu briga ku ningen, ami N ka ta briga ku algen na Facebook, N ka ten tenpu pa disparati. Nhos repara nha live ka ten algen ki ta sisti nhas live é so algen maduru, é so algen responsável. Nha live minis ki ta sta na malkriason ka ta sta na nha live, pamodi é un live ki ta exiji algen pa pensa, pa nu ben na nos. Modi ki ta fazedu un doason di 200 mil dóla ki é ka pa ajuda un duenti pa sai, ki é ka di evakuason nau. Pa un sidadi di 80 mil algen ka ten planu, kel un imigranti ki ta sai di Merka ki ka ten ninhun formason na aria ta pega tudu kel dinheru ta ba São Vicente pa kumesa faze prujetu la São Vicente. Gentis, gentis, ami, nhos obi, para un oia kuzê ki N oia li si ne. Xa-m konpartilha na nha pájina ka pa N ba tra, pa N ba tra frutu del. Ami, komu Primeiro Ministru di Kabu Verdi, ami komu Primeiro Ministru di Kabu Verdi, N ta blokiaba kel ason la. Ma N tinha ki tinha planu, N tinha ki tinha alternativa. Ma tanben komu ka ten planu, ka ten alternativa, nu ta da un parabens a kel algen ki toma tudu kel dinheru, ki ba pa São Vicente ba djuda. El é bai pamodi ka ten planu, pamodi é un país diskontroladu, é un país di banana. Ulisses, abo é un presidente, abo é un primeiro-ministro di país di banana. José Maria Neves, abo é presidente di un país di banana. Ninhun di nhos, nhos ka ta sirvi na un país ki ten kabesa, tronku i menbu. Nhos odja, abo nu tene populason duenti, nu tene kriansas ta sufri di traumas, di loneliness, di tristeza, ses sonhus, ses vida, ses skolas, ses tudu, kes tudu, kel mundu di kriansa imajináriu sta tudu trapadjadu, sta pidófilu, sta abuzadoris di kriansas. Ah, sta droga, sta prostituison. Mininus sta dentru di kel mundu la, droga, álkuol, prostituison, vandalismu, ki São Vicente era antis, gosi li ta torna pior, pamodi país, ilha interu ronba. Ka ten planu di struturason di São Vicente. É ka so planu di drenajen, sta pensadu na drenajen, faze vala, água pa kóre i asfaltkamentu, spasu verdi, tra kaza di risku. Agó menti di algen gó. Xa N torna bai más un kuzinha na kel minina pa nhos pode ntende. N ta kontinua na kel minina. perde se gentis i não só ki perde outras coisas, porque luto é ka só de pessoas, não tem luto de perdas de um vida de traboi, de esforço que bo faze na vida, tudo isso é luto. Então, com apoio psicológico, bo ta consegui forma de elaborar bo luto de um forma mais positiva, bo ta consegui reduzi kes sintomas de ansiedade e de trauma que tudo kel situação catastrófica pode traze. Bo ta pode organiza bo. Kel-la fazedu na São Vicente, kel ki mudjer li sa ta fla-u, ki kel psikólogu li sa ta fla-u, N sta 1000% di akordu a el. Abo modi ki bu ta ten un katastrófi na un sidadi di 80 mil algen, ka ten un psikólogu na terenu, ka ten un sosial i trabadju sosial na terenu, ka ten asosiasons ku ku un trabadju kabesa tronku i meiu, ka ten nada. São Vicente sta sin. Sokol sta djuntadu ku ku Cabo Verde nos 3 rapaz sa ta faze kel ki es pode. Salvador, César, es es sa ta faze kel ki es pode. I ku dinheru di kenha? Ku dinheru ki nos ki sa ta manda di Merka pa txiga na es pa es ba faze. Ka ten fundu. Às vezes Salvador ta tra dinheru di se bolsu, às vezes César ta tra dinheru di se bolsu, ta poi kombustível na karu ku ses dinheru, ta uza César ta da se iasi di se enpreza ki é pa el faze dinheru pa leba kumida pa ba distribui la na kaza di algen. Si el bai un dia pa norti, kel otu di sul ka ta kume. Ten kazas ki ti inda prizidenti di kanbra ka txiga na es, na zona ki ti inda prizidenti di kanbra ka txiga na es. Pamodi ka ten planu. É, vereadores dentu di kanbra ka ten ninhun konhisimentu. Ami N ta fla-u, Kabu Verdi é fraku. Kel-li é Kabu Verdi interu. Kabuverdianu, Kabu Verdi, kel Kabu Verdi ki nu ta interu, es é fraku. Dja dizer, pamodi ki N ta vive na país dizenvolvidu, ki ami é muitu priokupadu na faze vídiu, N ta ten txeu konhisimentu, N ta, ami dja N mestra na es trabadju. Nha menti ta produzi kel ki algen ka sa ta odja. Pamodi trabadju di Voz di Povu é un trabadju muitu profundu. Modi ki é bon pa un ilha ta distrui, un imigranti ta resebe 200 mil, 200 mil dóla pamodi sa konpo kel ilha. I ta ben faze live ta txoma-m, Yuka, abo pode ben, N ta paga-u bilheti di pasajen pa ben. Alex, N ta paga nhos bilheti di pasajen pa ben. Pa nhos sai di Facebook, pa nhos dexa di manda boka. Kel otu, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu. Gentis, é, é xuxadera, ka? Ami, si mi era el, si kel é na mai, ki ami N ta moraba na mai, N sta na mai, kel ki sa kontise na São Vicente la ka ta kontiseba. Pa mi é primeru ki ta ba finkaba pé. Ami é primeru ki ta ba tadja, purki kenha ki ta, ka ten ningen ki konxe kaza di bo midjor di ki bo. Ka ten ningen pa faze es trabadju li ki é ka asosiason na terenu. Kual é objetivu di asosiason ki ten na Kabu Verdi? Asosiasons di Kabu Verdi tanbe é tudu porkaria, pamodi asosiasons ta dipende di ajuda. Asosiason ka ten fundu, asosiason ka ten komu ganha un pon, es ka ta produzi. Na Kabu Verdi nu ten un prublema ki son parazitas. Kabuverdianus são parasitas. Pamodi governo ka ta tra. Abo, abo na Merka, governo di Merka ta tra dinheru, um, ten, ten um orçamento ki ta dadu tudu aqueles associação reconhecido li na Merka. Associação di Brockton ta recebe milhões, é dadu milhões. Di, di Boston também ta dadu, ka sei kantu mil, é um monte di dinheru ki ta dadu pa trabadja na komunidadi. Pa es paga renda, pa paga lus, pa paga internet, pa prugrama, pa funsionáriu, pa pode funsiona. Pamodi guvernu, asosiason é pa ajuda disentralizason di sirvisu. Purki kada asosiason ta okupa kada asosiason na se vertenti i kada asosiason na se komunidadi. Na Kabu Verdi ninhun asosiason ka ten vertenti. Kel ki é di futebol ta ben pidiu bota pa la, ten bota, bola, kamizola pa es pode djuga fin. pa es djuga. Kel-la ki é un asosiason. Asosiason di, di árbitu ka ten nen ropa pa árbitu bisti. Kel-li N sta falando di disportu, ka? Asosiason di piskador ka ten mutor, ka ten linha, ka ten redi, ka ten boti, ka ten nada pa sokori kes pa milhora jelu pa peska. Asosiason di rabidanti é propriamenti rabidanti na pobreza ke, ke es é. Ker dizer. Nu tene un loucura na menti di kabuverdianu ki é presiz. Dja N dze, xa-m fla nhos un kuza, é ka nada nau. N ka kre papia ki dipôs nhos ka ta ntende, nhos ta atxa pamodi dimás. Má N ten ki fla nhos gó muitu ben. Kapasidadi ki N tene, mestra ki N mestra na faze live, koizas ki N ten informason, Kabu Verdi deveria aproveitaba mi. Governu di Kabu Verdi, ô kel novu governu ki ta ben di Francisco Carvalho, ki li N sa papia pa es, pamodi es es sa ta pensa pamodi Alex é un algen ki ta papia duru, ki ka ten konta, ta manda boka, kili kela, kili kela. Ami, ami N sabe nha kapasidadi. Agora, mi N ka sa, N ka sa falau di bo, N sa falau di mi. N ta atxaba ki Kabu Verdi, ami ta trabadja dentru kel embaixada di Kabu Verdi la, kes funsionáriu la ta muda di menti moku, sirvisu di komunidadi ta muda moku, pamodi nos algen ki ta trabadja na embaixada i na konsuladus di Kabu Verdi, Es eles são parasitas. Es é moda um robô. Es ka tem programa, es ka tem projeto, es ka tem nada que é pa desenvolve ses serviço que es tem na tudo consulado de Cabo Verde e na tudo departamento e Cabo Verdeano é ka profissional. Cabo Verdeano é profissional na trabadja na empresa de merca. TACV, mim trabalha na TACV. Pa bu kunpraba bilheti na TACV, bu ten ki ba paga en cash. Pa N baba Kabu Verdi, ami N ta kunpra bilheti online na otu kanpani, ô N ta bai la, N ta txoma nha mudjer pa da-m númeru di kónta pa N ba dipozita dinheru na kónta di TACV. Kel-la ki é profisional di Kabu Verdi? Ma óra ku ba na Delta é diferenti, óra ku bai Kabuverdianu, óra ki nu ta trabadja ku nos instituison é mó ki nu ta ba pa tras. Óki, mo mi N ta trabadja na universidadi. Na nha universidadi óki N ta trabadja, N ten ki ser profisional. N ten ki sigi kes paradi, paradigma, N ten ki si, i, i, i N ten ki sigi kes normas, lei. Se é 8 óra di trabadju, é 8 óra di trabadju. N ka pode da ménus di ki da 8 óra di trabadju na un dia óra ki N entra la pa N faze kuzê ki N krê nau. É ki tudu ki é di kabuverdianu é dizorganizadu, ti maridu ku mudjer é dizorganizadu. Nhos sabe pamodi? Pamodi maridu ta ben di trabadju, ta atxa fidjus tudu ku fómi, es ta xinta es ta odja tilivizon ti mai ben di trabadju pa ben poi panéla riba pa ben kume, pa ben kuzinha, pa es ben kume, inda pa ba laba losa, inda pa ba poi pa pripara fidju pa ba skóla manhan. Pai ka ta ntende ki fidju é di sel. El e pode faze kumida pa se mudjer ben atxa mesa fetu, mininus labadu, mininus durmidu, mininus fartu, ropa tudu rumadu, se di bati pa ba bati, se di liza pa liza, se di linpa kaza pa linpa kaza, pa ka spera pa kel mai ti ora ki ben es ta fika na. Ker dizer, nu ten un dizorden mental. É pur isu ki la Son Visenti, kel prublema ki sta la Son Visenti ta dimostra inkapasidadi di un kabuverdianu, purki kabuverdianu ka inxinadu ser prufisional, prinsipalmenti nos guvernantis inxinadu ser autoritáriu. Gustu, Gustu é prizidenti di kanbra? Gustu, abo é ka prizidenti, bo ka sabe kuzê ki é ser prizidenti di kanbra, abo é prizidenti di faze festival di festa. Prova sta la na un txuba di duas óra, Son Visenti bai tudu. Agora, txuba bai tudu, bai tudu, ago ka ten ka trabadju di kambra. Kambra ka ten nada, ka ten nun trabadju. Kambra ten 5 bomberu pa un, pa un ilha di 80 mil populason. Dinheru di festival di un anu di un milhon di dóla ta daba pa tinha tudu kes ekipamentu na kazu di emerjênsia. Ma gosi di pa rezolve prubléma, nen tenda pa spoi algen kambra ka ten. Proteson Sivil di Kabu Verdi ka ten. Na Son Visenti ka tinha mota sera. Mota sera, kel di korta arvore. Mota sera li na Walmart, ponta pe. Nton, agora, algen go ki ta resebe dinheru na GoFundMe, ki ta ba kunpra fogon, ki ta kunpra saku simentu, nhos oi prigu ki stadu nel na São Vicente. Nhos oi prigu. Algen ki ka ta ntende nada di trabadju sosial, ki ka ta ntende nada di psikolojia, ki ka ta ntende nada di konstruson, ki ka ta ntende nada di, di planiamentu di un sidadi, ki ka ten ninhun konhisimentu na ária, nada, nada! El ta resebe 200 mil dóla. Agora el ta ba kunpra agora saku simentu i xapa pa poi riba di kaza i fogon i kel-li é kuzê? Kel-li é kuzê? Ma São Vicente, gente de São Vicente, nhos é vergonha pa nhos go. Ami pensa gente de São Vicente era mais inteligente. Ami pensa que São Vicente é maneiro, alguém de mais mais inteligente que gente de São Vicente. Pa kel ki N odja la, anhos de São Vicente nhos fika só bazofaria. Nhos diskulpa-m kuzê ki N sa fla nhos. N sa fla nhos kel-li pa pode duê nhos. Un ilha desenvol, un ilha, ami N ka si São Vicente é desenvolvidu. Un ilha ki staba la na top, e pasa di un duas óra pa baxu, kabesa baxu, ka ten un infrastrutura di sokori ilha. Ka ten un asosiason ku kabésa tronku i ménbru ku fundu. Ninhun asosiason ka ten 2 mil ô 20 mil dóla, 20 mil kontu na, na banku, ka ten nada. Ka ten ninhun prugrama, nada. Kel tudu bazofaria ki São Vicente ta staba nel. Ô Alex, bu ta manda bóka pa festival? Es faze festival di kavala, festival di mandinga, festival di Baía das Gatas, festival di kel i kel otu, festival di Lajinha, Festival di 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 marginal, fe festival di kel otu, mas kel otu kel otu, mas terminal terminal di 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 cruzeiro, mas kel-li, mas kel otu, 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 mas kel otu. São Vicente ka ten nada. É un kaza sen pilar, sen fundason. É é é un poti furadu. É un fonti ki ka ta jeri agu. Óra ku ten un fonti ki ka ten agua, el ta torna na un prigu, na un prisipísiu. Pamodi si bu koba fundu ki bu ka atxa agua, bu ten ki torna ntupi-l, pamodi sinon mininu ta kai na el, ô animal ta kai na el, ô algun kuza ta kontise di mal. Son Visenti é si, é un fonti sen agua, ki ka ta jeri agua. Agora, nos ki é imigranti, nos ki é kabuverdianu, nu abrasa Son Visenti sin. Ma no nu abrasa un un ilha ki ka ten infrastrutura, ki ka ten komu. Bu ka Imajina, sta algen ta pensa modi ki el ta manda karga pa Son Visenti. Es fla ten un asosiason ki é asosiason kuza si di pon, pon, pão. Bo nunka nu sabe di asosiason di Son Visenti, no nu sabe so di Baía das Gatas, di Karnaval, di Mandinga. Anos é Son Visenti konxedu pa kel, Son Visenti ka konxedu pa ninhun asosiason. Ma li na Merka, sen ten ninhun kuza, ta fladu Asosiason di Kabuverdianu di Boston, Asosiason Kabuverdianu di Brockton, kel otu asosiason di Cancer, asosiason di kel-li, asosiason di kel otu, bu ta obi nomi di asosiason. Na Kabu Verdi bu ka ta obi nomi di ninhun asosiason, pamodi ninhun asosiason ka ta sirbi. Asosiason ta sirbi pa kuzê? Kual é papel di asosiason? Es ta kria asosiason, es ta pensa é brinkadera. Txeu algen sa ta pensa na kria asosiason. Un algen ta kria un asosiason, é el go ku se kabesa. Ami kel-li N ka sa ntende. 3 algen ta kria un asosiason, tudu pobri. 3 algen ta kria asosiason, ninhun ka formadu superior, ki ka ten nin dumíniu di língua purtugeza, nin dumíniu di língua franseza, nin dumíniu di língua ingleza, nin na konputador ka ta mixi dretu, nin dinheru na banku ka ten. Ka ten nada. Bu ta kria asosiason. É kel-la ki é situason di nos país. É un vergonha es situason ki sa kontise. Ta bai avion di Merka, karga ka sabedu na undi sta. Ta bai avion di Holanda, ka sabedu karga na undi ki sta. Ta bai avion di Itália, ka sabedu karga na undi ki sta. Ta dadu 100 mil, 100 mil, 100 mil euro, ka sabedu ki na undi dinheru bai. Kel-li ki é situason. Agora, nu kontinua na kel psikólogu li, ok? Gentis, live é muitu forti. Nhos obi? Kes live li é uns live muitu forti. Nhos obi? Katastrófika pode traze. Bo pode organizá bos pensamentu de forma melhor pa tmá as melhores desizões num momentu de kaus, né? Porque bo. Abo mo ki ta toma melhor desizon si propriamenti governu. Minina ka papia dretu. É kel-li ki é mal di nos profissional. N ta ntende-l. El ten medu di papia verdadi. El ta fla si, ami na se puzison N ta fla si, nau, guvernu ka ten ninhun planu di trabadju pa trabadja ku populason di São Vicente, purki el el sabe-l, el é psikólogu, el sabe-l más ben di ki tudu algen. Ka ten ningen ki konxe mar más di ki piskador. Só si é un marinheru móda piskador. Ka ten ningen ki konxe konstruson paredi midjór di ki un pedreru. Nen injinheru ka konxe paredi ma un pedreru. Ka ten ningen ki konxe siruji, operason midjór ki un sirujion. Ka ten ningen ki konxe karu midjór ki un mekaniku. Ka ten ningen ki konxe vou midjór di ki un pilotu. Kel-li sta pa nha sirbi. Ka ten ningen ki ta sabe di venda di rabida vida midjór di ki rabidanti. Eli na Kabu Verdi ka ten infrastrutura. Kabu Verdi é un país dizorganizadu. Nhos diskulpa-m, mas nos país é dizorganizadu. Pamodi, xa-m fla nhos, ami N ka ta vive na kumunidadi kabuverdiana. Ami N ta ba kumunidadi kabuverdiana. Ami na undi ki N ta mora tudu é organizadu. Nen grita bu ka ta grita. Nen diskuti bu ka ta diskuti. Ningen ka ta bateu na bu porta. Ningen ka ta sa moku na rua. Li na undi N ta mora nen dinheru ka ta algen ta pidi na rua. Tudu algen, nha vizinhu nunka N odja nha vizinhu. Tudu algen fokadu na se vida profisional, se kaza. Tudu algen na se porta. Ningen ka ta poi múzika altu pa interfiri la kaza di kel otu. U ki ta kontise na Kabu Verdi, Kabu Verdi é un sarabudja. É un sarabudja. Ulisses ka ta rispeta ka ta rispeta advogadu, ka ta rispeta jurista, ka ta rispeta médiku, ka ta rispeta enfermeru, ka ta rispeta profesor, ka ta rispeta pulísia, ka ta rispeta ninhun profisional. Ora, é mo Zé Maria Neves ki flaba é inposível pessoa faze manifestason kantu era primeiro-ministru. Ala-l gosi go duenti, N ka sai nen moki se vida sa ben ser, ka sin? N ka sa dizeja-l mal, ma el ten ki paga pa ses kulpa, ok? Kuzê ki nu sa ta ben repara? Nu sa ta odja un ilha, ilha di São Vicente sa ta torna kada dia más pior, e sa ta agrava. É mo bu tene un kanser, bu ka tene medikamentu, e ta piora, e ta agrava. São Vicente sa ta piora dia a dia, para alén di guvernu ki sa ta roba doason ki sa ta bai. São Vicente sta abandonadu. É kel-li ki minina kre fla nhos, e ka sta konsigi fla. Ok? Nu obi. Na normal, nton as desizons ten ki ser tomadas di akordu ku o momentu. I o apoiu psikulójiku ta ajuda-bu a organiza bu menti pa toma tanben as melhores desizons. I tanbe. Nau, xa-m faze minina li un pergunta. Minina li ka fla-u, agora N ta faze-l pergunta. Na undi psikólogu sta? Kenha ki é responsável di kel sirvisu la? Minina li sa ta papia, e sa da tiru, e ka se na undi e sa da tiru. E kre papia, ma e sa ta limita papia verdadi. Abo ki ta poi psikólogu instituison di saúdi. Dja N sa sertu o N sa eradu? É Ministériu di Saúdi. Abo pa bu poi un social worker, trabadju sosial ten ki ser di família. Abo é ka povu di São Vicente, é ka imigranti ki sta li di Merka, é ka ken ki sta manda kontentor, é ka ken ki sta manda dinheru, é ka ken ki sta manda kes doason. Abo kel é infrastrutura di guvernu, é sima nha. Abo, abo, abo é psikólogu na Kabu Verdi, é na undi ku ta trabadja? Bu ka ta trabadja di akordu a guvernu di Kabu Verdi? Bu ka ta trabadja na un dilegason di saúdi ô na un ospital? É abo ki debe poi psikólogu na terenu, é ka bo. É ka kel minina li ki sa ta, el sa ta papia, mo ki sa dispapia. Tudu nos, ami N papia na live ki dja N ka sa ta kal no. É kes tipus di konportamentu li, el sa ta, el sa ta, dja el sabe di situason. ma e ka sta papia di situason, e sta ta papia abertu. Moda ora ki bu ta bu bu kre pidi un kuza, bu ta bota berdi pa panha maduru. Abo gosi di kore di bota berdi pa panha maduru. Gosi di pa fla klaru, guvernu di Kabu Verdi, Ministériu di Saúdi, deveria tinha un planifikason di deslokason di un 20 o 30 psikólogu diretamenti di São Vicente. Gentis, N sa sertu o N sa eradu? Gentis, N sa sertu o N sa eradu? Si N sa sertu, nhos da dedu pa altura. É guvernu ki nu ten ki é fraku. Es guvernu é fraku na avion, é fraku na barku, é fraku na, na idukason, é fraku na saúdi, é fraku na tudu kuza. Es guvernu li da un prova di un frakeza na tudu vertenti. Agora nhos odja, un imigranti di Merka. Ta ba resebedu moda ki é el ki sta salva São Vicente. José Maria Neves ka resebedu, nen nu ka odja-l na São Vicente. No, e ba São Vicente, ma nen, nen povu ka resebe-l. Ulisses bai anda un dos kau, nen povu ka sta djuntu ku el. Algen ki ta toma 200 dóla, 200 mil dóla ki ta bai, ki povu ta fika djuntu ku el, ta ba txora, ta ba pidi, ta ba ta ba mo ki N ta fla, ta ba pidi zimola na algen ki bai di Merka pa da-l un fogon, pa da-l gas, pa da-l lensol ô koltxon. Abo kel-li, kel-li ki raiu di país. Ka ta da nhos vergonha, nhos ki sta na Kabu Verdi, profisionais, jornalista, ka ta da nhos vergonha. Kel-li ki é pa Rosana sa ta trabadjaba nel la na São Vicente. Rosana é pa sta la na São Vicente gosi li. El responde, Nos ki ta faze live kes txoma-nu di, ka Rosana nau, ki governu txoma-nu di polísias dijitais, ô milísias dijitais, ô misionárius dijitais, tudu asuntu di São Vicente bu ka ta obi-l na tilivizon, bu ta obi-l na milisianus dijitais, polísias dijitais. Nhos odja li, situason di São Vicente é sa piora. Ka nhos skese ki N fla nhos li. São Vicente sa ta piora dia após dia pamodi é ka sa trabadjadu ku orden. I tendênsia di kes família la ka ten soluson pa es. Ka ten soluson. Ulisses foi ta da 30 kontu, e ta kel-li, kel-la. É ka kel-la ki é prubléma di São Vicente. Aí el, Ulisses é ton, un algen ton sen konsiênsia. Ele é tão. Não, ó, ó Maria da Luz, que ele ajuda, ele tudo alguém pode ajuda. Desde que tem dinheiro, que ele que ajuda. Que ele que ajuda. De alguém um colchão, de alguém um coisa, que ele que ajuda. Que ele coisa primeiro sabe. Ajuda é uma cidade que se destruído. E nós vamos dizer que isso acontece, que é muito importante. São Vicente sa ta piora dia após dia. Si, querem só fazer um pedido para terminar aqui live. Para que não demora tchau. Si São Vicentinos formados, advogados, engenheiros, pessoas que ali vídeo que manda para nós tudo compartilha para chegar nessa. Cabeças de São Vicente, que está na Europa, na onde que for, na América, na, na Cabo Verde, na São Vicente. Nós que tá ama São Vicente, sim, nós que toma nós ilha. Pa nhos sakedu pa nhos ilha di São Vicente é ka algen di mai ki sa ba sufri. É bu mai, é bu pai, é bu irmon, é bu primu, é bu subrinhu, é bu fidju, é bu netu i kes tudu vizinhu i sosiedadi di São Vicente ki ta bai dun bes. Pamodi kada vez mas el sa ta ben ten, si ten duensa mental, si ten algen ki ten purturbason mental, ago ki el ta ten. Ago ki ta aumenta. Si ten prubléma di dróga, ago ki ta ben aumenta prubléma di dróga. Mo, la bu ta surji ansiedadi, la ta surji violénsia, la ta surji prostituison. Kes minininha ki staba na risku di prostituison, ku kel prubléma li, es ta fasilita-s prostitui. Pamodi es ka tene kumida, es ka tene agu, ka ten ningen ki ta txiga Son Visenti gósi li pa el bai na un karker mudjer, un karker mudjer déntu Son Visenti. N ka sta ta fla un mudjer ki tene se vida fetu. Mas el fla-u ke sta ku prublema. Ka ten un mudjer ki sta na ku pasa prublema gosi li ku ta bai bu ta rinka 5 kontu pa bu ka ten seksu ku el. N sa fla-u mudjer, N ka sa fla-u minininhas. Minininhas é moku. Nunde ta atxa 5 kontu kel prublema li? E ka ta kai di seu. Ka ten ningen ki bu ta rinka-l 5, nen bu ka ta da-l 5 mil skudu, nau. Bu ta troka-l na 200 skudu ki ta fika uma gros, bu ta fala si li, li sa 10 kontu, N kre ten seksu ku bo, pa el ka ten seksu ku bo. Ago, minininhas di São Vicente, dja N ka meste fla nhos é modi ki sta. São Vicente sta perdidu. Si nhos spera pa governu di Kabu Verdi, nhos ta fika pior di ki Txan das Kaldera, purki algen di São Visenti sa txoma un atenson pa povu di São Visenti. Txan das Kaldeiras era só txan, mas é un ka ta pasa sen família. Txan das Kaldeiras ka tinha 200 kaza, era poku kaza ki tinha na Txan das Kaldeiras. Ma ses família sta na Musteru, na Santa Katarina i na São Filipe foi distribuídu. Ma na São Vicente é tudu São Vicente. É un infrastrutura interu. É sonhu di un ilha, é dizenvolvimentu di un ilha, é produson di un ilha, é kultura di un ilha, é un ábitu di un ilha, é famílias di un ilha, é tudu di São Vicente, tudu São Vicente sta kada dia, kada sugundu, kada minutu sa piora. Si nhos ka toma frenti, nhos fika, oi li, Salvador sa ta sai di trabadju ta kanba pa da algen kumida, César sa ta, sa ta, ti vós dja bai, pamodi es ten ki sokori povu, muitu bon. Luís, tudu es, es sa faze ses trabadju, ma kuzê ki sta fazedu pa São Vicente? Kual é midida ki tomadu di imidiatu? Zero. I kada dia e ta e sa ta agrava. É moda un algen da pankada, bu ka kural oji, bu ka kural manhan, bu ka kural otu manhan, bu ka kural. Bu e ba ta bai. Só senti di li un mes, dos mes, tres mes, agu ta bazanu di odju. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos li. Ten txeu, ten txeu algen ki tene negósiu, se negósiu ta fitxa. Pamodi vida sa vida la dja diskontrola. Kes senegalezus ki sta na prasa di Strela, modi ki es ta fika? Tudu ses kuzas perde. Nhos imajina, óra ki moskitu ben, óra ki si dengi ben, si kólera ben. Ami N sa, djenti, ami N sa ta pensa futuru. Gravidez na São Vicente, gosi li, si sexo na São Vicente sa ta kumetedu txeu, gosi li ke gravidez ta ben omenta na São Vicente, gravidez precoce. Minininhas ta tinha fidju 14 anu, dja ku 12 anu, 13 anu ta kumesa ten fidju. Pamodi? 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 Pamodi situason sta króniku, sta, sosiedadi sta distruturadu, família sta distruturadu, kes mininu ta kumesa ta mexedu. Kes mai ki sa pasa dificuldadi tanbe ta kumesa ten sexo pamodi ten ki kume. E ten, si un mudjer tene 3 fidju na kaza, e ka tene dinheru, e ka tene kumida, bu atxa ma e ka sa djobe omi pa el munta ke pa pa ten sexo kel pa la leba kumida pa kaza? Isso é só problema ki sa ta ba ten na São Vicente, ki algen ka sa ta ntende. Governantes di Cabo Verde dja abandona São Vicente e gusta, gente, gusta sa doido. Gusto ka tem nada a fazer ma vocês El virá doid El ka tem nada, não há projeto Ka existi nada pa salvá São Vicente São Vicente ka tem nada São Vicente ta falta água Se alguém ka ta toma banho dos, três dia Sta minino, minino ta anda ta pidi kumida Por enquanto kumida sta, sa ta resolvedu algum problema Agora di di dos dia mó ki ta fika? Nhos atxa ki dinheru ta kontinua ta dadu pamodi algen na stranjeru? Nos ki sta na stranjeru, nu sa ta ben guenta un ilha ti fin di nos vida? Nhos para di nu odja. Ami N fla, N ka kre ben fika ta pidi dinheru, nau. Pa mi, N sa pidi dinheru pa un algen, ma mi N ka pode, gentis, ami N ka pode sta na kel situason la. É guvernu ki é responsável, é Kanbra Munisipal ki é responsável. É ka Merka ki é responsável di São Vicente, é ka Holanda ki é responsável di São Vicente, é ka nos imigranti ki é responsável di São Vicente. Ken ki kre da dinheru, bu pode da, N ka sa ta djau. Muito bom. Mas nha gente, é responsabilidade di governo, é pa kela ki é votadu. É responsabilidade di Câmara Municipal, é pa kela ki é votadu. Si ten orsamento pa festival, ka ten orsamento pa resolve problema di famílias di São Vicente, ke gosi goi, abo ki ta fazedu festival, es ki ta poi ses dinheru, ka? Agora, ora ki povu sta ku fomi, é nos imigranti ki ta ba, ta ba poi dinheru pa imigra, pa kumida pa povu, ka? É ke. Ten un senhor ki fla-m, el fla, Alex, N ka konkorda go pamodi kel é mutu pizadu. El fla, Alex, ami N ta fla pa ningen ka manda dinheru. Kel-li é algen ki sa ta fla, ka? Algen ki sa ta fla. Pa nhos obi ben, ke sta na riunion ku mi. E fla-m, si povu sufri, povu ta bai prokura-s. Si povu ka ten kumida, ka ten agua, po, agua ku kumida. Si povu ka ten kumida, ka ten agua, akredita pamodi es ten, es, é kapas ti di es rebenta porta di kambra, di, é prublema propi. Pa ten ki resolvidu ses prublema. Ma bo se nos nu sa ta alimenta-s pa sta fartu, pa sa ta deta, si kre sa deta mal, es tene ses agua, ses boia di agua, es sa ta bibi, es ka ta luta pa nada, es ta fika na konfortu. Não, ó Heraldo Gonçalves, dinheiro que nunca mais acaba, por pegar-se por meter na saco, por botar-se na meio mar. Governo que toma 10 milhões de dólares, o lixo camba Japão. Ami N ta resebe, dja manda, mandaba 1000 dólar, nton el ben manda 860, 860 dólar. Un da 93 kontu, kel otu da 77 kontu i tal. N resebe dinheru oji, manha, N resebe, N resebe dinheru onti, N manda-l oji. Djentis resebe-l oji mê. Ô N resebe dinheru oji, N poi oji, manhan algen resebe. Dôs bês. Governo toma 10 milhon di dólar. Kuzê ki dadu? Aí, o lixo sa ta abusa na povo di Cabo Verde pamodi imigranti sa ta sustenta. Abo tudo kela é imigranti ki tene governo ta faze tudo es kuza li pamodi é ka imigranti ki sta na Cabo Verde se GoFundMe mi ki é responsável di governo di Cabo Verde. Por enquanto ki no nu sa manda dinheiro, governo sa ta rouba dinheiro. Si nu ka manda dinheru, nu ka da nada pa ningen ka da nada, bu ta si povu di São Vicente ka ta kore tras di guvernu. É ka nos ki é responsável di, di São Vicente. Mas é difícil bu papia sin pamodi djentis ta kre ntende-l mal. Ma é sin ki deveria serba. Abo é ka guvernu, abo bu ka faze promesa, abo bu ka fa, bo bu ten kapasidadi, bo bu ten keli. Pur isu ki N ta fla, nu ta dexa bai mas un xis tenpu, nu ta nu ta kumesa ta poi travon pa ka manda dinheru. Ka ten mandadu dinheru mas, pa ningen ka manda dinheru. Nu tene guvernu xeiu di dinheru. Mo ku tene guvernu? Abo si u tene riu, bandagu. Bu sa ta ba, algen ta pidiu agu na bu kaza pa dal un, un kaneka di agu, ta fla, no, ali boia o intxi la riu, bu ka ben pidin agu mas. Ka sin? No nu sa ta, no nu sa ta, e pur isu ta fla, sta tudu diskontroladu. Djentis, ami N ka fla pa ningen ka ben manda dinheru, ma kila ki ta ben tirmina na fin. Pamodi guvernu sa ta kaga na povu di Kabu Verdi. Nhos diskulpa-m spreson. Guvernu sa ta kaga na koitadu. Nhos diskulpa-m spreson mas un bes. Pamodi nos ki bira guvernu. Bai avion, es roba medikamentu, es roba karu. Bai avion di Merka, ka sabedu na undi sta, ka dadu na tilivizon. Bai avion di Olanda, ka sabedu na undi sta, na undi kuza bai. Bai avion di Itália, ka sabedu na undi. Bai dinheru, ka sabedu na undi dinheru bai. Ker dizer, guvernu sa ta kaga na povu di Kabu Verdi. Dadu 10 milhon, ka odjadu na undi dinheru bai, na undi kuze ki fazedu. Alex ta dadu 1800 dóla, ala povu ta kume na el. Ker dizer, N ta fika ta pidi dinheru, guvernu karega ku milhon. Algen la na Kabu Verdi ki se GoFundMe ta fika ta, nhos manda-m dinheru, nhos manda-m dinheru, nhos manda-m dinheru. Pamodi ki guvernu ka ta da-l dinheru? Pamodi ki guvernu ka sa ta da-l dinheru pa el trabadja na Kabu Verdi? Pamodi ki nos ki ten ki manda dinheru? Mas pa frenti, nu ta ben kaba ku es loukura li. Pamodi é ka nha dinheru ki sa ta ba konstrui São Vicente. É ka nha dinheru, é ka nha apoiu ki sa ta ba transforma vida di povu São Vicente. Povu São Vicente sa ta piora dia dia. Nhos sa ta obi? Povu di São Vicente sa ta piora dia dia, ka tene soluson. Nu para li, N torna, N torna termina vídeo ku kel minina. Tanbê el ten un aspétu inpurtanti, ki el ta ivita agravamentu di transtornus mentais ki pode surji a médiu ô longu prazu. Não esquecendo também que kes pessoa que ti ta passá pes pes processos de perda e de sofrimento também já podia tem transtornos de base que pode ser agravód pa situação que é um situação catastrófica e traumática. N ten dá bzod un exemplo, no ben pensá num mãe por exemplo que perdê bens materiais, perdê se casa, mas no entanto el tem fidjos pa criá e pa orientá e el tem alguns decisões pa tmá ainda. Nton, com o apoio psicológico, el ta ganha estratégias de manera que el pode organizá ses passos, manera que el pode pdi ajuda e manera que el pode cuidá de melhor forma de se cabeça e de ses fidjos. Nton, isso ta salvá vidas de uma outra forma. No ka pode entendê que salvá vidas é só um kmida, um teto. Ou lugar onde estou. Kel parti psikolójika é muitu inpurtanti tanbe. Nton, apoiá saúdi mental nes momentu i nun situason di katástrufe é apoiá rekonstruson tanbe. Kel psiklójiku i kel material el ta kaminhá juntus. Só asin ki no ta ben konsigi rekonstruí nos Sonsent, nau apenas kazas, mas tanbe vidas, pesoas, jerandu speransa i jerandu menus sufrimentu i trauma pa kes pesoa. Keren banget ini cara menghentikan bu. Nhos odja. Tudo moiote é que tá li fora, me tá dá sol, lá tem 3 dia que me tá li te dá sol. Li sim, que foi Nhos odja un começou kazu. essa tragédia de li de minha casa, que se lá essa terra chocam tudo esse chapa, esse li fica mais um bocadinho, se ele tá levar mais água, ele tá escoar também lá dentro. Esse li não Odja tem un toda sorte situason. que chapa rachar na meio, não como levar-nos para escola, não não tela só que é para que interessa nos lá dentro. Ali também, ali esse, esse ali sim. Não começa a tirar terra, tirar terra, não está limpa a água lá dentro, quando ia terra tem entrado mais, não vem ia se não está a fazer lavado. Mas Na undi proteson sivil pa faze kes trabadju la? Na undi tropa pa faze kes trabadju la? Ka ten un planiamentu. Nu tene sidadi da Praia sa ban di tropa. Nu tene tropa na kuartel na Jaime Mota i nu tene tropa la na kuartel Txada Matu. Pamodi ki ka metedu un 70 pur sentu di tropa? Kabu Verdi ka ta atakadu, ka sin? I tanbe tropa na Sal. Pamodi ki governu di Kabu Verdi es ka ten un planu? Abo kela ten ki dislokadu. Bu ta tra 70 pur sentu di tropa di Praia, di Ilha di Santiagu, 70 pur sentu di tropa di Sal, pos na barku manda-s pa São Vicente, es ba trabadja tudu kau, pega inxada, pamodi tropa ten ses orsamentu, es ten ses kumida, rapas ta trabadja duranti dos, tres mes, oe kantu vantajen ki es ta da pa kes familia la. Agora, algen dja perde tudu kuza, dja sta dizusperadu, agora inda ki ta ba linpa se kaza, mudjer. Gentis, ago mudjer go nen kumida ka tene. É ora ki el lebadu un pratu di kumida pa el kume. Kel mudjer la ka tene kumida. El ka tene fogon, se kaza dja kastradu, tudu kuza ki el tene dja bai. El ka tene agua di bebe. Agora el ta pega ku inxada na mon, ku pá, pa tra tera. Nhos é, djen, nhos é trauma di kel mudjer la. El tene koltxon 3 dia ta seka na rua pamodi txuba toma tudu kel koltxon la. Kel é un, mas son sentenas é más di 5 mil algen na es situason la. São Vicente sa ta piora dia a dia. Djent sa ta foka na kumida, ku agua, ku kaza. Kumida, agua i kaza. Agora go familia. Nhos responde-m. Apoiu psikolójiku pa es pode intende ses persepson, ses prubléma, mo kel psikólogu fla, mo ki es ta minimiza ses ses loneliness, ses traumatismu, ses ses i mo ki es ta fla loneliness é ses mo ki loneliness ta fladu sozinhu, é sozinhu ma otu nomi ki es ta da solidon. Algen sta algen na São Vicente ki perde kuzas, el sta djuntu ku algen ma el sta solitáriu, el tene medu, el sta frájil, el tene ansiedadi, el sta ta sufri. Ses sonhus, ses fidjus, el ka tene kumida. Imajina un mai ku 3, 4 fidju sen kumida, óra ki surji un algen ku pratu di kumida pa ba da-s pa kume. Pa el fika dipendenti di un óra ki ka sabe ki óra. Oia trauma ki kes algen la sta na el. El ta xinti inválidu. El ka ta durmi noti. Pizadelu. Se saúdi, nen ospital, si el ta sufri di diabeti, modi ki el ta kuida? Si e sufri di siparason di se ma, si se si si pai di se fidju ka ta daba kumida, gósi gó e ka ten kaza, e ka ten nada, e sta na ajuda di algen, ses fidju asves nen e ka ta odja fidju. Kel mudjer la ten, san e ten 3 fidju, stan, N oja kel reportajen del. Kuzê ki ta kontise ku el? Se fidju sta la fora di kaza, e ba, el e ba vizita kaza pa la faze entrevista, pa la oja mo ki kaza sta. Kaza nau, é, é di bidon. Kaza é di bidon, é ka kaza. É, ma é ranha seu pa el, é vivenda pa el. É ten orgulhu di se lugar. Karu ka ta bai, bomberu ka ta bai, guarda kostera i, i proteson sivil ka ta bai, ambulânsia ka ta bai, otokaru ka ta bai, táxi ka ta bai. Bu ka ten komu. Si bu staba izuladu antis ku bu kaza, gosi di go ku kaza tudu straga, mo ku ta fika? Son Visenti sa ta piora. N ta pidi pa tudu algen di Son Visenti ki sta na stranjeru, inkumenda ki nhos sa manda, inkumida ki sa mandadu, dinheru ki sa mandadu, e ta sirvi di imidiatu. Mas infrastrutura di ilha, di família, di sosiedadi, di ábitu, di kustumu, kel Son Visenti ki staba sa piora dia após dia. Ka tene kondisons. Prostituta so ben omenta. Son Visenti, si Son Visenti tinha 5 mil prostituta, el ta ba para 40, 50 mil prostituta. Si Son Visenti tinha algen ku prubléma di álku, agóra el ta omenta más prubléma di álku. Si Son Visenti tinha prubléma di pidófalu, agóra ki ta ben ten más prubléma di pidofolia. Si Son Visenti tinha prublémas di abuzu duméstiku, agóra ki ta ben ten más prubléma, pamodi gósi nen kaza ka ten. Si Son Visenti tinha algen ki ta roba, agóra ki ta ben ten más robu, más asaltu. Povu di Son Visenti prisiza di Deus. É ka un algen ki sai di Merka ku uns grupu ki sta la na Kabu Verdi ô kel otu grupu ki sta na kel otu ladu la ki é soluson di Son Visenti. I guvernu sta dja bandona Son Visenti. Kanbra, kanbra ka pode faze nada. Kuzê ki kanbra ta faze? Nhos fla-m. Kuzê ki kanbra ta faze si el nunka e trabadja nes ária la? Si nen PDM, Planu di Dizenvolvimentu Munisipal, e ka tive, imajina ku kel prubléma la. Kabuverdianus i kabuverdianas, gósi li nu ta ben txora Son Visenti. É ka kel dia ki txuba kai, nau. Gósi é pa nen txora Son Visenti. Limpa São Vicente é ka kela ki midjora São Vicente. Limpa é o primeiro processo. Agora o segundo processo, estabilidade emocional di ilha. Sonho e projetos ki ilha tinha sta tudo sta tudo danifikadu. E famílias na São Vicente sta tudu fragilizadu. Prublema é ka gosi, ka nhos skese ki N sta fla nhos li. Prublema é di li 5, 6, 7 mes. Pamodi tudu trauma ta ben ta agrava. Kel algen ki sta ku medu ta ben ta ten más medu. Kel algen ki sta inseguru, inseguransa ta kria más nel. Kel algen ki sta na risku di prostituta, dja el deta un dia, dja el deta dos dia, di li seis mes el ta bira mas prostituta, el ta bira mas balizada. Kes algen ki sta ta bibeba un kuzinha, un kuzinha ki sta ta kumesa ta bibi mas, el ta bibi mas. Kes algen ki ta sta djuntu ku algen ki ta droga, gosi ta kumesa ta droga. Pamodi mesmu trauma, ansiedadi, ka ten stabilidadi, el ka ten suporti, el ka ten psikólogu, el ka ten, el ka ten nada mental. El, anhos atxa pamodi intxi algen kumida na bariga? Dja bu rezolve prublema di menti di algen? Nau. N ta para di gentis. N sta tristi, tristi mesmu. Pur isu ki N ta fla nhos, Kabu Verdi prisiza di un novu rumu. É so ku Francisco Carvalho. So Francisco Carvalho pa da un novu rumu a es Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Un beju no ora. Pa São Vicente. Pa São Vicente sta abandonadu. Triste. Thank you, thank you Deus ku nos. Tchau.